NGO Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau jinban yawng ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai shawng nnan hkalum shakram dat lu ga ai. Dai ni March shata 29 ya laban shani re, Jinghpaw shata Rada 12 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e ngwipyaw dinghku lamang hte wenyi n-gun mungga kadun online tara ga hte hpang jahtum e yungwi shawang mahkawn kahpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, ngwipyaw dinghku lamang hpe hkam madat la nga ga law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, kabu sharawng awng ai tsawra myit ngu ai Wa Sara Byin a matsun laika hta na, ra rawng ai lam hta rau ginhka dinglik yu nna jahkrum ra ai ngu ai lam hte seng nna, bai gam karen ya na nngai. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, dinghku ga shaka hpe gara hku mi sadi n dung ai rai timung, dai gaw Karai Kasang a yaw shada ai lam hte nhtan shai ai, kashu kasha ni law law mung hten mat ma ai, nga ai hpe nawku hpung mu ya ai nga nna, Wa Sara Daw ni a zuphpawng hta e tsun ma ai. Ndai nawku hpung hta hkum tsup hkra n rai timung, shang lawm nga ai ni hpe nawku hpung gaw Madu Yesu a myi man hpe tau yu nna tsawra myit hte kanawn nga ai. Karai Kasang a karum chyeju a majaw, shanhte gaw kaja ai bungli galaw na ni, shada tsawra hkuhkau let sak hkrung nga na ni, uhpung uhpawng a matu rawt jat galu kaba amu galaw na ni rai nga ai hpe kam ai. Ndai lam hpe matsan dum lama myit a lam shadan shaleng ya nga ai. Tinang a hpung masha ni hpe byin mai dik ai madang hku du hkra shakut nga na matu, nawku hpung kaw na matsun da ding yang rai nga ai. Nawku hpung gaw shi a kashu kasha ni gawng kya ai lam hte nma hkang hkang nga ai hpe panglai ntsa lam dam nga ai moru kaba hte hkrum nga ai sanghpaw masha ni hpe myit mada lam madun ya ai panglai kata na wan shanan tai ya ai zawn, myit mada lam jaw ya ai. Nawku hpung gun hpai ai lit gaw, majan pa na tsi rung hte bung ai lam anhte n mai malap ga ai. Dinghku num hte la gaw, tinang a wang lu wang lang dawdan lu ai ahkaw ahkang hte shada sadi dung ai ni, si hka ten du hkra shada lapran na matu sha re ai ahkaw ahkang lu ai yan, kashu kasha shangai shaprat na ahkaw ahkang lu ai yan, sakramentu chyeju atsam hte dinghku nawku jawng shabyin shatai ya ai. Uhpung nnan a matsi rai ma ai majaw, kun dinghku gaw Madu Yesu hte nawku hpung a kahkyin kumtin ai lam shingna kumla rai nga ai hpe anhte dum ra ga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai daram manu dan sari rawng ai dinghku kanawn mazum lam hte nhtan shai dik ai ladat ni hte masing masa ladat ni nga ai hpe, htau li htau la maja myit hte anhte dum chye ra nga ga ai. Anhte nawku hpung a masing masa hte maren n rai timung, kaja ai masing masa lawm ai dinghku di ai hpe nawku hpung n ginhka kau ai lam, Wa Sara Daw ni a zuphpawng hta tsun dan ma ai. Tara rung gaw hkungran lamat la nna rau nga ai ni hte seng nna tsun ai lam mung nga ai. Ndai mabyin ni hpe atsawm sagawn sumru yu nna, shanhte ngang gring ai tara shang ai ngu masat hkrum, shada tsawra myit majing rawng, kashu kasha lit la na kam lu ai dinghku manghkang ni hpe ninghkap lu ai atsam madun jang, nawku hpung a yu gawn ai kaw du wa nna, hkungran sakramentu hkam la lu na kaw du wa shangun lu nga ai, nga nna Wa Sara Daw ni hpaji jaw da ma ai re. Myit dum ra na langai mi nga ai. Dai gaw, ya prat na anhte ramma ni law law gaw, dinghku di ai lam hpe n kam ai majaw, rau gaw nga nhtawm, dinghku ga shaka tawn na matu aten n masat hkraw ma ai. Nkau bai rai jang, dinghku ga shaka tawn ngut ai hpang, aloi sha kaga langai hte bai nga sha ai mung law law mu lu ga ai. Ndai lam ni hpe hpung magam gun ni gaw matsan dum myit madun ra ga ai. Karum ya na lit mung nga ai nga nna, hpa majaw nga yang, wa jau ni gaw Hkristan dinghku di ai hpe shagrau tsaw ya na lit sha n-ga, dinghku a sari sadang manu dan ai lam hpe n hkan shatup ai ni hpe mung lit la nna mahtai tam ya ra ai. Shanhte hte hkrum shaga yu, matut mahkai yu nna, kabu gara shiga matsun ai hpe hkan shatup ai majaw, dinghku a hkum tsup ai kaw du shangun lu ai lam shadum ra nga ga ai. Ndai zawn shanglawm karum ya ai shaloi, mungga shachyam shabra ai amu hte shinggyim hte wenyi rawt jat galu kaba shangun ya ai masing masa ladat ni mung anhte tsun dan ra ai nga nna, Wa Sara Daw ni hku nna tsun da nga ai. Tara rung kaw hkungran lamat la nna rau nga ai mabyin ni malawng gaw, myit machyi nna, shing n rai sakramentu hkam na hpe ninghkap ai majaw n rai ma ai hpe chye da ra ga ai. Amyu ru sai htunghking shing n rai, sara hta hkan ai masa ni a majaw byin ai law law rai nga ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai zawn re hpe mu ai shaloi mung, num yan la shada lapran na tsawra myit hpe hkungga gring ga ai. Shan shada a tsawra ai gaw, Karai Kasang a tsawra myit hpe madun ya ai sha rai nga ai. Shaning law law rau nga ai hpang, nawku jawng kaw hkungran sakramentu hkam la mayu ai ni grai law jat wa ai hpe mu lu nga ga ai re. Shaning law law rau nga ai mung, shanhte hkrum katut ai tatut shingra tara a majaw mung, grai byin chye ma ga ai. Ga shadawn, dinghku hpe e, ngwipyaw ai dinghku lu shabyin shachyip la na matu, a la ra ai majaw, byin ai mung nga ga ai re. Kaja nga yang, mungdan nkau hta dinghku de ai sari sadang hpe chye timung, htung masa ni e, dinghku de na matu, hpuja, ladu lai, masat da ai majaw, matsan ai dinghku ni a matu ndai zawn tara n shang ai amu kaw du wa chye ai nga nna tsun da ma ai. Rai timung, dai mayak manghkang yawng hpe kabu gara mungga matsun ai kaw du wa hkra, galai shai na matu jaw ai kaja ai, tang du ai, si mani ai masing masa hkrang shalat nna, tatut ladat shaw shachyen sa wa ra ga ai. Ndai zawn re ai num yan la hpe myit galu tawn nna, myit su ai hku kabu gara hkap bawp tau la ra ga ai. Samaritan num hpe Madu Yesu gaw tsawra myit kaja teng sha rawng jang, mara raw hkrum, nsin kaw nna nhtoi de bai du wa lu ai lam shadum ya lai wa sai rai nga ai. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai zawn galaw ai hpaji ni hpe san pra ai Sarabyin Yawhan Pawlu lahkawng gaw, ninggam hte ninggam shachyen ai ladat ngu ai ga si hpe shalat da ya sai re. Dai a lachyum gaw, shinggyim masha ngu ai gaw rawt jat galu ba na matu kaja ai bungli hpe chye ai hpang ra sharawng nna, langai hpang langai hpe galaw shangut ai nga ai re. Ninggam hpang ninggam tara hkrang ngu ai gaw n nga ai. Rai timung, matsun sharin ai machye machyang ni hpe atsawm chye na nna hkap la lu hkra, myit su ai ladat ni hte galaw shachyen sa wa na hpe ngu ai. Tara hkrang ngu ai gaw Karai Kasang jaw ya ai kumhpa re. Dai kumhpa gaw masha shagu hpe lam woi madun ya ai. Dai hpe lu hkan shatup na matu Karai Kasang karum chyeju jaw ya ai. Ndai karum chyeju hte maren marai shagu, ninggam hte ninggam rai nna, lam shagu hta rawt jat wa ai. Karai Kasang myit ra ai hta hkan shatup lu ai. Karai Kasang a tsawra myit hpe tinang a ntsa, shawa a ntsa mung madun dan lu hkra shakut sa ra ai, nga nna shadum dat nga ai law. Ya matut na, Wa Sara Daw Kaba Cardinal Cardinal hkaw tsun na, Wenyi n-gun mungga kadun, online tara mungga lamang hpe bai hkam madat la ga law. Hkristu hta tsawra ai RVA Jinghpaw lamang hpe hkap n-gun ni jaw nga ai hpunau ni yawng hpe ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, ngu nna shawng shakram dat nngai. Dai ni anhte jawm sumru akyu hpyi na ga baw gaw, The Prince of Peace, simsa lam a hkawhkam ngu ai rai nga ai. Karai Kasang gaw simsa ai hpe hpring ai, jaw ya ai, shangan shakan da ya ai wa rai nga ai. Anhte simsa ai hte asak hkrung na lu na matu, Karai Kasang a simsa ai ntsan hpe anhte chye da ra nga ai. 1 Korinti daw kaba 14 daw kaji 33 hta, Karai Kasang gaw kashup kashak lam a Karai Kasang n re ai sha, ngwipyaw ai lam a Karai Kasang she rai nga ai, nga nna tsun da ai. Bai, Hpilipi daw kaba 4 daw kaji 9 hta mung, ngai kaw e, nanhte sharin la nna, hkap la ai hte na lu nna, mu yu ai lam hte hpe hkan galaw nga mu. Shaloi ngwipyaw ai a npawt Karai Kasang gaw nanhte hte rau nga nga na ra ai, nga nna san lang da nga ai. Anhte gaw Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ai. Dai majaw, shi a kasha ni sha hkam la gin ai ngwipyaw simsa ai hpe shi jaw mayu ai. Karai Kasang Madu Yesu shi hkum nan simsa ai lam rai nga ai. Shi anhte hta rawng nga ai rai yang, kaning re ai masa lam ni hta rai tim, anhte simsa nga na rai nga ai. Dai majaw, 2 Htesaloni daw kaba 3 daw kaji 16 hta ya ngwipyaw ai a npawt dai madu nna, nanhte hpe tutnawng e lam shagu hta ngwipyaw ai a jaw nga u ga. Dai Madu gaw nanhte nlang hte rau anga nga u ga law, nga nna Pawlu tsun ai. Dai simsa ai lam a Karai Kasang hte anhte hkrum jang, mungkan a lit ni gaw hpai ka-aw kau ya ai zawn san mat nga ai. Ya jang pyi, anhte dai simsa ai hpe hkam la lu ga ai. Simsa ai hte sumru akyu hpyi ga. Ya ngwipyaw ai a npawt dai madu, nanhte hte tutnawng e lam shagu hta ngwipyaw ai a jaw nga u ga. Dai Madu gaw nanhte nlang hte rau anga nga u ga law, ngu ai shaman ga hpe bai sumru yu ga. Nang hpe myit n pyaw shangun ai masa, masha hte myit gasan ai lam ni gaw gara ni rai kun? Na a Kawa rai nga ai Karai Kasang hte hkrum tsup ai shaloi, shi a salum kaw na pru ai simsa ai hpe hkam la u. Shi a mai kaja ai, shi nan hte ni htep ai, shi a atsam ningja hte galoi mung karum na chying chying rai nga ai lam ni hpe hkam let, na a myin ru sambu lam mahkra hpe shi hta ap da ga u. Ngwipyaw simsa ai lam ngu ai gaw, nanhte lata la ai hta hkan nga ai mungkan lam ni hpe sumsing lamu hte wenyi lam mu chyum maga hku yu ai n rai yang, dai lam ni gaw anhte hpe ahtu hkra machyi shangun nga ai. Dai majaw, Karai Kasang hta kam shamyet ai hta sha lu la mai ai simsa ai hpe, mungkan lam ni a majaw hkrum ai buba lam ni e kashung la kau ya na ahkan hkum jawt, Roma daw kaba 15 daw kaji 33 hta ya, ngwipyaw ai a npawt Karai Kasang gaw, nanhte yaw mayawn hte rau anga nga u ga law, nga nna San Pawlu anhte hpe n-gun jaw nga ai. Simsa lam a hkawhkam wa Madu Yesu Hkristu gaw mungga madat nga ai ni yawng hte rau anga nga u ga law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang hpau la kamhpang mahkawn dai, wudang masat ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Laiza Jaw Ginwang jeyang hta shanu nga ai, Asumta Maru Lumban kaw nna, RVA nsen hpe lu la nna, tatut shanglawm shapoi ya nga ai Likham Wa Jau Mama, sasara num ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga u ga, RVA nsen hpe shani shagu n hprai ai sha, hkap madat la lu u ga, nu wa hpunau hpung sha ni yawng mung myit ngwi simsa ai hte, hkap madat la lu mu ga matu, RVA mung, prat tup agrin nga u ga ngu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de Kutkai Jau Aseng Hupyep buga hta shanu nga lai wa nna, ya Kutkai kaw bai htawt sit shanu nga let, Ganbau magam bungli a majaw, Miwa mung kaw du nga ai Elizabeth Maran Hkawn Nan kaw nna, shawng nnan Madu Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn let, ngai ya tsawra ai nta masha ni rai nga ai, Jinghkai Nu hte kanau yan, Bosku Nawja, Bosku Yawhan hte kasha, Saire Naw San hte Anthony La Seng Awng, kanam ni yawng, lai wa sai shaning dingsa hta, hpa dingbai dingna n hkrum n hkra ai sha ngwipyaw hkam kaja, shi malum ai hte sak hkrung tawt lai la lu sai majaw, Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn let, matut nna mung, Madu Karai Kasang Wa bau sin makawp maga ai, shim lum ai chyeju shani npu hta, makam masham hpe manoi manat let asak hkrung hkawm sa lu ai shaman chyeju jaw ya mi ga ngu, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn dan nga ai. Laiza jaw ginwang jeyang kaw shanu nga ai Maria Jinghpaw Jasan Mai kaw nna, ya ten grai magam gun nga ai magam gun wa jau ni, mama ni hte sara sarama ni yawng, magam bungli lam shagu hta madu shang lawm ya nna, galaw sai lam shagu hta awng dang lu mu ga, kyu hpyi krum ya nga let, myit daw myit hten ai lam nga wa ai rai tim, myit awoi la lu ai n-gun atsam lu mu ga ngu, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn dan nga ai. Muse jau aseng Nam-um buga hta shanu nga ai Jan Monica Zinghang Raja kaw nna, ya ten dinghku n ru n ra rai, hka bra taw nga ai dinghku nta masha ni, shada chye na myit tau ya hkat let, bai kahkyin gumdin, shada tsawra ai myit hte, jet ai Hkristan dinghku hpe matut gawde sa wa lu ga matu, laksan kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, wudang masat ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Kawa Kasha hta chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang hte, Amen. Kawa Kasha hta chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang hte, Amen. Matsan mayan Yesu, anhte shinggyim mara a majaw, wudang ntsa hta jen ai si hkan hkrum, nang matu bai tsawra yang, shi a hpang hkan u, shi a wudang hpai garu u. Mara n lu ai Yesu hpe, hpa rai zingri anu kayat ai, kadai a mara ta? Mara n nga ai Yesu hpe, wudang ntsa jen tawn da, matsan n dum a ni? Nang matu hpe tsawra yang, shi a lam hkan ya, ngwipyaw mungdan, nang jen shang lu na, wudang masat hpe hkam la u. Kawa Kasha, chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang hte, Amen. Kawa Kasha, chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang hte, Amen. Kawa Kasha, chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang hte, Amen. Matsan mayan Yesu, anhte shinggyim mara a majaw, wudang ntsa e jen ai si hkam hkrum, nang Yesu hpe tsaw yang, shi a hpang hkan u, shi a wudang hpai garu u. Mara n lu ai Yesu hpe, hpa rai zingri anu kayat ai, kadai a mara ta? Mara n nga ai Yesu hpe, wudang ntsa jen tawn da, Madu hpe tsawra yang, shi a lam hkan ya, ngwipyaw mungdan, nanhte shan lu na, wudang masat hpe hkam la u. Kawa Kasha, chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang hte, Amen. Kawa Kasha, chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang hte, Amen. E, Hkau Hkun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de nwa mung grai na sai re majaw, shim lum lang na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan nau majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945054077 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bau sin makawp maga ya nga u ga law.